Bonjour à tous. Good afternoon, everyone. Welcome to the Bilingual Qualifiers. Alors, j'aimerais vous souhaiter la bienvenue à l'épreuve de qualification de la section bilingue. I would like to welcome as well all the schools from across Canada who are watching our live stream. So nice that you can join us. Alors, je m'appelle Joanne Blais. Je suis très contente d'être de retour à Toronto avec les voix de la poésie. C'est toujours une expérience très enrichissante et même électrisante. Alors, j'ai très hâte d'entendre les récitations, tout comme vous d'ailleurs. Alors, environ 50 000 jeunes ont pris part au concours cette année et les 12 que vous allez entendre cet après-midi ont été sélectionnés parmi eux. About 50,000 students, imagine, took part in the competition this year, and today you will hear 12 who qualified in the bilingual stream. So, let's meet them. Alors, sans plus tarder, j'aimerais inviter les 12 finalistes à se joindre à nous sur la scène. I think they deserve a big round of applause. So, congratulations, félicitations. Vous avez travaillé très fort pour vous rendre à cette dernière étape, presque la dernière étape du concours. Alors, je pense que vous venez de tous les coins du Canada, n'est-ce pas? Du Québec, Nouveau-Brunswick, Manitoba, l'Alberta, la Colombie-Britannique et bien sûr l'Ontario. So, as you know, 3 of you will be chosen this afternoon for the very last stage of the competition tomorrow afternoon. And for those of you who cannot be here tomorrow afternoon at 1:30, you can go online at poetryandvoice.com. So we'll have a live stream as well. Alors, pour ceux d'entre vous qui ne pouvaient être parmi nous demain après-midi, vous pouvez nous suivre en direct au voixdelapoésie.com. And now I would like to introduce our panel of judges. Alors, pour noter toutes ces récitations, nous avons nos juges francophones, Marie-Célie Agnan, poète, romancière et nouvelliste, dont les œuvres ont été traduites partout dans le monde. Votre dernier recueil s'intitule « Femmes des terres brûlées ». Denise Deshôtels, tout près de vous, oui. Bravo. Elle est auteure Madame Deshôtels est l'auteure d'une quarantaine d'œuvres qui lui ont valu de nombreuses distinctions, dont le prix du gouverneur général du Canada. Et votre dernier recueil s'intitule « Sans toi, je n'aurais jamais regardé si haut ». Nous avons aussi une jeune poétesse franco-ontarienne, Sonia Lamontagne, et son travail a déjà été récompensé du prix Trillium. Son dernier recueil s'intitule « Comptine à rebours ». And to judge the English recitations, I would like to welcome Daniel David Moses. He's an award-winning poet and playwright. He is the author of Songs of Love and Medicine. Matthew Anderson wrote The Least, which was nominated for the Trillium Prize. And Anne Michaels is Toronto's Poet Laureate. She's the author of Fugitive Pieces. Her most recent poetry collection is called Correspondences. So welcome all, bienvenue à tous. Merci beaucoup de votre aide aujourd'hui aux membres du jury. Now I would invite our finalists to go backstage and get ready. We're really looking forward to hearing your recitations, and good luck to everyone. Bonne chance à vous tous. And just a little quick reminder to turn off all your electronic devices, please. So this afternoon, everyone will recite one poem in French and one poem in English, and the order is at random. Chaque concurrent va donc réciter un poème en français et un poème en anglais, et l'ordre a été choisi au hasard. Alors, je pense que nous sommes prêts. Faisons donc place à la poésie. Bonne chance à tous. Thank you. Premier tour, round 1. J. Thévenard, Kitchener-Waterloo Collegiate, Kitchener, Ontario. Mixed Tape by Katharina Vermet. Side A. 1. 18 in life. Her friend takes her to the guidance counselor. She doesn't see the point, but her friend won't go without her. 2.
Patience. The dining room table stacked with papers, her brother's face on all of them, like labels on cans of soup. 3. Long cold winter. His football team organizes a search party. Scruffy boys in orange jerseys climb snowbanks along the river, north, all the way to Lockport. 4. Without you. She is as still as silence, jolts every time the phone rings. 5. More than words. The family sliced into wedges like pie. 6. Don't know what you got. The cold, wet, quiet, when everyone else leaves. Side B. 7. Nothing else matters. The family goes to 2 psychics and an elder. 8. Every rose has its thorn. One says he will call soon. One says he is dead. One says he is traveling north. 9. What you give. Words evaporate, condense in the air, drip down walls. 10. Don't cry. Her stepfather tells everyone his son is dead, and he isn't going to look anymore. 11. Home sweet home. Her mother moves wide and slow, almost imperceptible, limbs floating as if in water. 12. November rain. The girl walks under winter-naked elms. Such a cold November, a season warmer than her house. Stéphanie Bora, Collège Jean de Brébeuf, Montréal, Québec. Alone, Edgar Allan Poe. From childhood's hour, I have not been as others were. I have not seen as others saw. I could not bring my passions from a common spring. From the same source, I have not taken my sorrow. I could not awaken my heart to joy at the same tone. And all I loved alone. Then, in my childhood, in the dawn of a most stormy life, was drawn from every depth of good and ill the mystery which binds me still. From the torrent or the fountain, from the red cliff of the mountain, from the sun that round me rolled in its autumn tint of gold, from the lightning in the sky as it passed me flying by, from the thunder and the storm and the cloud that took the form when the rest of heaven was blue, of a demon in my view.
Jane Pippa-Jones, École Face, Montréal, Québec. La mer n'érable au chemin. Loin des grands rochers noirs que baise de la marée, la mer calme, la mer au murmure en dormeur, au large tout là-bas, lente s'est retirée, et son sanglot d'amour dans l'air du soir se meurt. La mer fauve, la mer vierge, la mer sauvage, au profond de son lit de nacre inviolé, redescend pour dormir, loin, bien loin du rivage, sous le seul regard pur du doux ciel étoilé. La mer aime le ciel, c'est pour mieux les redire, à l'écart en secret son immense tourment, que la fauve amoureuse au large se retire, dans son lit de corail, d'ambre et de diamants. Et la brise n'apporte à la terre jalouse qu'un souffle, chuchoteur, vague, délicieux, l'âme des océans frémit comme une épouse, sous le chaste baiser des impassibles cieux. Lily Richer, École Voyageur, Cold Lake, Alberta. I Am Graffiti by Leanne Simpson. I am writing to tell you that yes, indeed we have noticed. You have a new big pink eraser, and we are well aware you are trying to use it. Erasing Indians is a good idea. Of course! The bleeding heart liberals and communists can stop feeling bad about the stealing and raping and murdering. We can all move on. We can be reconciled. Except, I am graffiti. Except, mistakes were made. She painted 3 white X's on the wall of the grocery store. 1, 2, 3. Then they were erased. Except, I am graffiti. Except, mistakes were made. The X's were made out of milk because they took our food. 1, 2, 3. Then we were erased. Except, I am graffiti. Except, mistakes were made. We are the singing remnants left over after the bomb went off in slow motion. Over a century instead of a fractionated second. It's too much to process, so we make things instead. We are the singing remnants left over after the costumes have been made, gathered up, put in a plastic bag full of intentions for another time, another project. Except, I am graffiti, and mistakes were made.
Gabrielle Nebrida Pépin, École des pionniers de Maillardville, Port Coquitlam, BC. War by Lee Miracle. In my body flows the blood of Gaelic Bastille stormers and the soft, gentle ways of Salish Cree womanhood. Deep-throated bass tones dissipate, swallowed by the earth. Uproarious laughter sears, mutilates my voice. Child of the earth tear of West Coast rain, dewdrops sparkling in the crisp, clear sun of my home. Warm woman of the Mediterranean sunscape, bleaching rough cotton sweatshop. Anniversary. Thunderous, rude earthquakes that split my spirit within. Tiny grapes of wine console me. Can I deny a heritage blackened by the toil of billions, conceived in rape, plunder, and butchery? In the veins that fight to root themselves, in the wondrous breath of my homeland, races the blood of base humanity. European thief, liar, bloodsucker, I deny you not. I fear you not. Your reality and mine no longer rankles me. I am moved by my love for human life, by the firm conviction that all the world must stop the butchery, stop the slaughter. I am moved by my scars, by my own filth, to rewrite history with my body, to shed the blood of those who betray themselves. To life, world humanity, I ascribe to my people, my history. I address my vision. Abby Melançon, Moncton High School, Moncton, New Brunswick. Solitude, Ella Wheeler Wilcox. Laugh, and the world laughs with you. Weep, and you weep alone. For the sad old earth must borrow its mirth, but has trouble enough of its own. Sing, and the hills will answer. Sigh, it is lost on the air. The echoes bound to a joyful sound, but shrink from voicing care. Rejoice, and men will seek you. Grieve, and they turn and go. They want full measure of all your pleasure, but they do not need your woe. Be glad, and your friends are many. Be sad, and you lose them all. There are none to decline your nectared wine, but alone you must drink life's gall. Feast, and your halls are crowded. Fast, and the world goes by.
Succeed and give, and it helps you live, but no man can help you die. There is room in the halls of pleasure for a large and lordly train, but one by one we must all file on through the narrow aisles of pain. Adrienne Maglinte, Gladstone Secondary School, Vancouver, BC. Abandon. Birago Dio. Dans le bois obscurci, les trompes hurlent, ululent sans merci sur les tam-tams maudits. Nuit noire, nuit noire. Le lait s'était gris dans les calebasses, la bouillie dorcie dans les vases, dans les cases, la peur passe, la peur repasse. Nuit noire, nuit noire. Les torches qu'on allume jettent dans l'air des lueurs sans volume, sans éclat, sans éclair, les torches fument. Nuit noire, nuit noire. Des souffles surpris rôdent et gémissent, murmurant des mots désappris, des mots qui frémissent. Nuit noire, nuit noire. Du corps refroidi des poulets, ni du chaud cadavre qui bouge, nulle goutte ne plus coulée, ni du sang noir, ni du sang rouge. Nuit noire, nuit noire. Les trompes hurlent, ululent sans merci sur les tam-tams maudits. Nuit noire, nuit noire. Pour le ruisseau orphelin, pleure et réclame, le peuple de ses bords s'éteint. Errant sans fin, errant en vain, nuit noire, nuit noire. Et dans la savane sans âme, désertée par le souffle des anciens, les trompes hurlent, ululent sans merci sur les tam-tams maudits. Nuit noire, nuit noire. Les arbres s'inquiets de la sève qui se fige, dans leurs feuilles et dans leurs tiges ne peuvent plus prier les aïeux qui hantaient leurs pieds. Nuit noire, nuit noire. Dans les cases où la peur passe, dans l'air où la torche s'éteint, sur le fleuve orphelin, dans la forêt sans âme hélas, sur les arbres inquiets et déteints. Dans les bois obscurcis, les trompes hurlent, ululent sans merci sur les tam-tams maudits. Nuit noire, nuit noire. Megan Fennell, St. John's Ravenscourt School, Winnipeg, Manitoba. Wolf Lake by Elizabeth Baczynski. It was down that road he brought me, still in the trunk of his car. I won't say it felt right, but it did feel expected. The way you know your blood can spring like a hydrant. That September, the horseflies were murder in the valley.
I'd come home to visit the family, get in a couple weeks of free food, hooked up with a guy I'd known when I was a kid, and things went bad. When he cut me, I remember looking down, my blood surprising as paper snakes leaping from a tin. He danced me around his basement apartment, dumped me on the Chesterfield, sat down beside me, and lit a smoke. He seemed a black bear in the gloam, shoulders rounded under his clothes. So I tried to remember everything I knew about black bears. Whistle while you walk, carry bells. If you don't bother them, they won't bother you. Play dead. Everything slowed. I'll tell you a secret. It's hard to kill a girl. You've got to cut her bad, and you've got to cut her right, and the boy had done neither. Pain rose along the side of my body like light. I lay very still while he smoked beside me. This boy I'd camped with every summer since we were 12. The lake's so quiet, you could hear the sound of a heron skim the water at dusk, or the sound of a boy's breathing. I came to in the trunk of his car, gravel kicking up against the frame, dust coming in through the cracks. It was dark. I was thirsty. I couldn't move my hands or legs. The pain was still around. I think I was tied. We drove that way for a long time before the Chrysler finally slowed, then stopped. Sound of gravel crunching under tires. I could smell the lake. A place where, as kids, we'd come to swim and know we'd never be seen. Logs grew up from that lake bed. All those black bones rising from black water. I remember. We'd always smelled of lake water and of sex by the end of the day, and there was a tape of Patsy Cline we always liked to sing to on our way out, which is what I thought we'd be doing that September afternoon. That, or smoking up in his garage. You know, you hear about the body all the time. They found the body was found. And then you are one. Someone once told me the place had been a valley, before the dam, before the town. But that was a long time ago. When the engine stopped, I heard the silver sound of keys in the lock. And then I was up on his shoulders, tasting blood. I think he said my name. I think he walked toward the woods. Marie Foulchamp, École secondaire Étienne Brûlé, Toronto, Ontario. I Am the People, The Mob by Carl Sandburg. I am the people, the mob, the crowd, the mass. Do you know that all the great work of the world is done through me? I am the working man, the inventor, the maker of the world's food and clothes. I am the audience that witnesses history. The Napoleons come from me, and the Lincolns. They die,
And then I send forth more Napoleons and Lincolns. I am the seed ground. I am a prairie that will stand for much plowing. Terrible storms pass over me. I forget. The best of me is sucked out and wasted. I forget. Everything but death comes to me and makes me work and give up what I have, and I forget. Sometimes I growl, shake myself, and spatter a few red drops for history to remember. Then I forget. When I, the people, learn to remember. When I, the people, use the lessons of yesterday and no longer forget who robbed me last year, who played me for a fool, then there will be no speaker in all the world save the name the people, with any fleck of a sneer in his voice or any far-off smile of derision. The mob, the crowd, the mass will arrive then. Elizabeth Vaz, Little Flower Academy, Vancouver, BC. Du voyage dont je reviens, par Laurent Fadani. Du voyage dont je reviens, je ne ramène ni souvenirs ni photographies, juste une évidence. J'ai revécu la création de l'univers et l'évolution de toutes les espèces dans une fraction du temps déplié. J'étais néant, poussière, algues et puis vers, et des branches poussées de mes membres, végétation moléculaire en mutation perpétuelle. Me voici soudain en dehors de moi-même, réconcilié. Suis-je aigle ou bien roc? Et le ciel soudain s'est mis à danser. Des étoiles comme des flambeaux s'allument et puis s'éteignent, manifestation répétée de l'immédiateté. Des voix parviennent jusqu'à nous. Le chant du désert augmenté de l'infini. Je me couche sur le sable. Une pierre sous mon torse fleurit. Ici, je l'intègre à moi-même. Le vent redouble. Tu dis que tu as froid. Pourquoi ne deviens-tu pas vent? Je me dissous. Je m'annule. Je me fonds dans la matière universelle et aucune peur, aucun désir. Être simplement là. Recevoir, donner. Participer du tout et du rien. Être harmonie et chaos. Plénitude et néant, s'abîmer dans le mystère consommé de l'identité. Homme, je te tends la pierre que voici, afin que tu deviennes son ami. Ekaterina Semenova, École internationale de Montréal, Montréal, Québec. Ecolalia by
Ian Williams. Once one gets what one wants, one no longer wants it. One no longer wants what? One no longer wants what one wanted. A man and a woman want a woman and a man. Or a man and a woman, depending on the man and the woman. Once one gets what one wants, once, one no longer wants it once. Then one no longer wants it at all. Yes, then no. Yes, and no. No. Yes, then no, then yes, and always after yes comes no. Never always yes, but always no. Always no. After yes comes no. One wants what one wants, not what one wanted. Timothy Tkachenko, Toronto French School, Toronto, Ontario. Le dormeur du Val, par Arthur Rimbaud. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil, de la montagne fière, lui, c'est un petit Val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue et la nuque, baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe, sous la nue, pâle, dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeux, il dort. Souriant, comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature, berce-le chaudement. Il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Fin du premier tour. End of round 1. Congratulations to our bilingual participants. Aren't they amazing? It is such a challenge to recite in 1 second language. I'm sure you can appreciate it. So we'll take a 5-minute break and then we'll come back to hear their second poem. So 5 minutes and then we'll be back. Thank you.
Welcome back. We are now ready for the second round. Alors, chaque concurrent va réciter son poème, son deuxième poème, et ils apparaîtront sur scène dans un ordre différent. Alors, on leur souhaite bonne chance pour leur deuxième poème. À bientôt. Round 2, deuxième tour. Abby Mélençon, Moncton High School, Moncton, New Brunswick. Transition, Lise Gabouri Diallo. Je les ai déjà. Ces mots qui écorchent, trichent, calfeutrés sous ma langue, like, what do you mean? Nothing, bien sûr, nada. C'est juste moi qui se tais, cet amuissement se rendre muet, ce bégaiement brut et bêta, c'est encore ça. Ma voix partit de nulle part, rebondit de la terre grasse, exilée, exhibée, retournée et nue. Une partie perdue, invisible théorie de l'absence. Je n'ai qu'un accent fourchu qui ne graissait pas, roule, roule, mais pas en anglais, dans une autre langue mitigée. Le speak white d'une révolution tranquille, le speak easy d'un métissage éternel, le speak now or forever hold your peace, sans paix ni aise de ma langue, trébuchant, vocalise oralisée tonitruante, toujours, et en tenant le tout pour le tout, translation de peine, transition de misère. Je t'aime quand même, ma foi, ma langue de art rouge, de chicot et de bois brûlé, sous le vent débris, deadwood, détritus. Mi amor, loco, défalant mots suaves et simples au bout des lèvres. Why not? Por qué no?
Pourquoi pas? Gabrielle Nebrida Pépin, École des pionniers de Maillardville, Port Coquitlam, BC. Qui es-tu? De Francis Bébé. Qui es-tu? Je suis Mamadi, fils de Diobati. D'où viens-tu? Je viens de mon village. Où vas-tu? À l'autre village. Quel autre village? Quelle importance? Je vais partout là où il y a des hommes. C'est ainsi ma vie. Que fais-tu dans la vie? Je suis griot. M'entends-tu? Je suis griot comme l'était mon père, comme l'était le père de mon père, comme le seront mes enfants et les enfants de mes enfants. Je suis griot pour vivre comme aux temps anciens, des feux de joie et des danses rituelles, et chanter les hauts faits du vaillant guerrier et la bonté du riche qui laisse son miel couler dans ma calebasse et son mil joncher le sol de ma case. Je suis griot, m'entends-tu? Je suis griot comme du temps nos pères, ouvrez le cœur à la naissance du jour et l'hospitalité aux voyageurs inconnus, attardés sur la route de la nuit. Je suis descendant de Diali, l'homme à qui son frère donna sa propre chair et son propre sang pour déjouer la faim terrible, dressé sur le sentier brûlant de la forêt comme le masque menaçant du squelette de la mort. Je suis enfant de Guinée, je suis fils du Mali, je sors du Tchad ou du fond du Bénin, je suis enfant d'Afrique. Je mets un grand boubou blanc et les blancs rient de me voir trotter les pieds nus dans la poussière du chemin. Ils rient. Qu'il rit bien. Quant à moi, je bats des mains et le grand soleil d'Afrique s'arrête aux zéniths pour m'écouter et me regarder. Et je chante et je danse et je chante et je danse. Entends-tu ce que dit ma Cora? 21 cordes parlent de la vie. Comme les temps d'aujourd'hui ne la connaissent plus. Megan Fennell, St. John's Ravenscourt School, Winnipeg, Manitoba. Assis sur la muraille, par Michel Garneau. Assis sur la muraille, en fleur de mes limites, je regarde sérieusement dans son moment donné,
Oh, le cadeau du vent, oups, l'allure de l'éternité qui passe à toute vitesse. Couché même des fois, quand il fait beau tout bas, dans la rocaille douce de ma solitudineuse finitude, j'écoute l'air pousser à travers le mousse de mes os et les dieux s'amuser, me pisser la mort dans les cheveux. Debout dans mon jardin de perles bleues, bardé d'électronique et fort de ma musique, avec ma dormeuse bordée de ma belle nuit blanche, avec au loin mes camarades pacifiques, et plus loin encore mes camarades sanguinaires, mes compagnons brassant jovialement de la bouse d'étoiles. Je suis parfaitement libre, comme une métaphore. Stéphanie Bora, Collège Jean de Brébeuf, Montréal, Québec. Les soupirs d'une âme exilée, Martial de Brive. Je vis, mais c'est hors de moi-même. Je vis, mais c'est sans vivre en moi. Je vis dans l'objet de ma foi que je ne vois pas et que j'aime. Triste nuit de long embarras où mon âme est enveloppée, si tu n'es bientôt dissipée, je me meurs de ne mourir pas. Le nœud de flamme et de lumière qui lie à Dieu seul mon amour fait par un amoureux détour, qui soit captif, et moi, geôlière, à voir quand de faibles appâts, il trouve une prison si forte, un si grand zèle me transporte, que je meurs de ne mourir pas. Bon Dieu, que longue est cette vie, fâcheux exil qui me détient, que ta prison et tes liens pèsent à mon âme asservie. L'espoir d'être libre au trépas me cause tant d'impatience qu'attendant cette délivrance, je me meurs de ne mourir pas. Que cette vie est dégoûtante, où l'on ne tient Dieu qu'en désir, où l'amour mêle son plaisir à l'ennui d'une longue attente. Sentant que mon cœur déjà là succombe sous un fait si rude, je suis en telle inquiétude que je meurs de ne mourir pas. Adrian Maglinte, Gladstone Secondary School, Vancouver, BC. Less Cruelty by Charles Lamb. There, Robert, you have killed that fly.
And should you 1,000 ages try the life you've taken to supply, you could not do it. You surely must have been devoid of thought and sense to have destroyed a thing which no way you annoyed. You'll one day rue it. 'Twas but a fly, perhaps you'll say, that's born in April, dies in May, that does but just learn to display his wings 1 minute, and in the next is vanished quite. A bird devours it in his flight, or come a cold blast in the night. There's no breath in it. The bird but seeks his proper food, and Providence, whose power endued that fly with life, when it thinks good, may justly take it. But you have no excuses for it. A life by nature made so short, less reason is that you for sport should shorter make it. A fly, a little thing you rate. But Robert, do not estimate a creature's pain by small or great. The greatest being can have but fibers, nerves, and flesh. And these the smallest ones possess. Although their frame and structure less escape our seeing. Elizabeth Vaz, Little Flower Academy, Vancouver, BC. I Am Graffiti by Leanne Simpson. I'm writing to tell you that yes, indeed, we have noticed. You have a new big pink eraser. We are well aware you are trying to use it. Erasing Indians is a good idea. Of course, the bleeding heart liberals and communists can stop feeling bad for the stealing and raping and murdering, and we can all move on. We can be reconciled. Except I'm graffiti. Except mistakes were made. She painted 3 white X's on the wall of the grocery store. 1, 2, 3. Then they were erased. Except I'm graffiti. Except mistakes were made. The X's were made out of milk because they took our food. 1, 2, 3. Then we were erased. Except I'm graffiti. Except mistakes were made. We are the singing remnants left over after the bomb went off in slow motion over a century instead of a fractionated second. It's too much to process, so we make things instead. We are the singing remnants left over after the costumes have been made, collected up, put in a plastic bag full of intentions for another time, another project. Except I'm graffiti, and mistakes were made.
Jane Pippa Jones, École Face, Montréal, Québec. Dream Jobs, Suzanne Buffum. Random link clicker, royal bath taker, receiver of foot rubs and praise, ingénieur emeritus, good Samaritan emeritus, undersecretary of trivial pursuits, chief executive napper, chancellor of the exchequer of the United Kingdom of Spring, procurer of unnecessary hats, empress of ice cream, cloud development supervisor, inspector general of minor slights, editorial dictator in residence, bubble blower to the stars. Ekaterina Semenova, École internationale de Montréal, Montréal, Québec. Je me souviens de Patrice Desbiens. Je me souviens d'une station wagon qui coupe la nuit, qui ouvre la nuit du Nord comme un couteau de chasse ouvre sa proie. Nous sommes tous là, ma mère, ma sœur,
Son mari et ses enfants, tous dans cette voiture. C'est Johnny Bigoud Leblanc qui conduit, son visage vaguement éclairé par la lueur du tableau de bord. Je suis le seul des passagers qui ne dort pas, tandis qu'on continue avec un océan de verre meurtri de chaque côté. Ma sœur dort sur le banc d'en avant, la noirceur qui rentre et sort de sa bouche ouverte. La nuit est longue et s'emplit. La nuit est longue et s'emplit. La nuit est longue et s'emplit. La nuit est longue et sans... Soudainement, quelque chose déchire le tissu. Quelque chose bouge là et le pare-brise devient un écran cinémascope. Les phares de 20th Century Fox et Gulf Western éclairant l'animal, l'orignal, en plein milieu du chemin qui fige et fixe son destin qui roule vers lui à 60 000 à l'heure. Ses yeux, oh Dieu, son regard, jusqu'à la dernière minute. Et le choc sourd-muet de fer contre chair. Et ma sœur, qui se réveille en criant un grand cri fou et final, comme si l'âme de l'orignal avait passé dans elle, en mourant, et enfin, le silence. Le silence de notre silence. Dans le silence entre Timmins et Toronto. Timothy Tkachenko, Toronto French School, Toronto, Ontario. Dulce et decorum est, by Wilfred Owen. Bent double, like old beggars under sacks, knock-kneed, coughing like hags, we cursed through sludge, till on the haunting flares we turned our backs, and towards our distant rest began to trudge. Men marched asleep. Many had lost their boots, but limped on, blood-shod. All went lame, all blind, drunk with fatigue, deaf even to the hoots of gas shells dropping softly behind. Gas! Gas, quick, boys! An ecstasy of fumbling, fitting the clumsy helmets just in time. But someone still was yelling out and stumbling, and floundering like a man in fire or lime. Dim, through the misty panes and thick green light, as under a green sea, I saw him drowning. In all my dreams, before my helpless sight, he plunges at me, guttering, choking, drowning. If, in some smothering dreams, you too
could pace behind the wagon that we flung him in and watch the white eyes writhing in his face, his hanging face like a devil's sick of sin. If you could hear at every jolt the blood come gargling from the froth-corrupted lungs, obscene as cancer, bitter as the cud of vile, incurable sores on innocent tongues. My friend, you would not tell with such high zest to children ardent for some desperate glory the old lie, dulce et decorum est, pro patria mori. J. Thévenard, Kitchener-Waterloo Collegiate, Kitchener, Ontario. J'abdique tout, de Jovette Bernier. Je ne suis plus qu'un peu de chair qui souffre et saigne. Je ne sais plus lutter. J'attends le dernier coup. Le coup de grâce et de pitié que le sort daigne asséner à ceux-là qui vont mourir debout. J'abdique tout. J'ai cru que la cause était belle et mon être donnait un peu plus que sa part. La mêlée était rude et mon amour rebelle. Ma force m'a trahi et je l'ai su trop tard. Je suis là, sans orgueil, sans rancœur et sans âme, mais l'espoir têtu reste dans mon être sans foi. Même si je n'ai plus cette pudeur des larmes qui fait qu'on a l'instinct de se cacher en soi. La vie âpre, insensible, a vu ma plaie béante, et tous les soubresauts qui ont tordu mon corps. J'ai crispé mes doigts fous aux chairs indifférentes. Mon amour, résigné, a pleuré vers la mort. Qu'elle vienne, la mort, celle des amoureuses, la mort qui vous étreint comme des bras d'amant, et qu'elle emporte ailleurs cette loque fiévreuse qu'est mon être vaincu, magnifique et sanglant. Marie Foulchamp, École secondaire Étienne Brûlé, Toronto, Ontario. Chant de printemps 3 de Léopold Sédar Senghor. Je t'ai dit, écoute le silence sous les colères flamboyantes. La voix de l'Afrique planant au-dessus de la rage des canons longs. La voix de ton cœur, de ton sang. Écoute-la sous le délire de ta tête.
de tes cris. Est-ce sa faute si Dieu lui a demandé les prémices de ses moissons, les plus beaux épis et les plus beaux corps élus patiemment parmi 1000 peuples? Est-ce sa faute si Dieu fait de ses fils les verges à châtier la superbe des nations? Écoute sa voix bleue dans l'air lavé de haine. Vois le sacrificateur verser les libations au pied du tumulus. Elle proclame le grand témoin qui fait trembler les corps au souffle chaud d'avril. Elle proclame l'attente amoureuse du renouveau dans la fièvre de ce printemps. La vie qui fait vagir 2 enfants nouveau-nés au bord d'un tombeau cave. Elle dit ton baiser plus fort que la haine et la mort. Je vois au fond de tes yeux troubles la lumière étale de l'été. Je respire entre tes collines l'ivresse douce des moissons. Cette rosée de lumière aux ailes frémissantes de tes narines. Et ta bouche est comme un bourgeon qui se gonfle au soleil, et comme une rose couleur de vin vieux qui va s'épanouir au champ de tes lèvres. Écoute le message, mon ami sombre aux talons roses. J'entends ton cœur d'ambre qui germe dans le silence et le printemps. Lily Richer, École voyageur, Cold Lake, Alberta. Transition par Lise Gabouri-Diallo. Je les ai déjà, ces mots qui écorchent, trichent, calfeutrés sous ma langue, like « What do you mean? » Nothing, bien sûr. Nada. C'est juste moi qui stais, cet amusement, se rendre muet, ce bégaiement brut et bêta. C'est encore ça. Ma voix partie de nulle part, rebondit de la terre grasse, exilée, exhibée, retournée et nue, une partie perdue, invisible théorie de l'absence. Je n'ai qu'un accent fourchu, qui ne grassait pas, roule, roule, mais pas en anglais, dans une autre langue mitigée. Le speak white d'une révolution tranquille, le speak easy d'un métissage éternel, le speak now or forever hold your peace. Sans peine et aise de ma langue trébuchante, vocalise, oralisé, tonitruant, toujours et en tenant le tout pour le tout. Transition de peine, transaction de misère. Je t'aime bien quand même, ma foi, ma langue de or rouge, de chicot et de bois brûlé, soulevant débris de wood detritus, mis à mort locaux, déferlant mots suaves et simples au bout des lèvres. Why not? Por qué no? Pourquoi pas? Fin du deuxième tour. End of round 2.
Congratulations to our bilingual participants. Weren't they amazing? So we're about, yes. So we're about to find out who is going to be asked to recite tomorrow afternoon. I'm waiting for the envelope and the results. And I will ask our 12 finalists to come back on stage. So let's give them a big round of applause. Félicitations, bravo. I must tell you how wonderful it is to spend time with the students backstage. It is a competition, but it's hard to tell because they are so supportive and so generous towards each other and encouraging. It is really beautiful to see you compete and be excited. But now I have to tell you who is coming tomorrow afternoon. Well, you will all be there, but 3 of you will be reciting. And Kai is coming with the envelope. Thank you so much. So, the top 3 qualifiers for tomorrow. And as I say your name, I will ask you to step forward. Alors, lorsque je donne vos noms, vous voulez bien, s'il vous plaît, vous avancer d'un pas. Elisabeth Vaz, Little Flower Academy. Congratulations. Bravo. Gabrielle Desbrida Pépin, École des Pionniers de Maillardville. Congratulations. And Marie Foulchamp, École secondaire Étienne Brûlé. Bravo à Victoire. Congratulations to you all. So we'll see you back tomorrow afternoon at 1:30, all of you. And we're really excited for the last stage. So it's time to say goodbye until tomorrow afternoon at 1:30. I would like to thank all our judges and also all the teachers present in the audience. Without you, this competition could not be taking place. So thank you so much for all your hard work helping the students to learn their poems, choose them, and then to deliver them with such emotion and true feelings. So we'll see you tomorrow afternoon at 1:30. Enjoy the rest of your day in Toronto. Thank you. Goodbye. See you tomorrow. Bravo.